Sini borok baiki butarjak tong wansaro bai nungsi sede O beri mada seng wansarok bai bobo hage satojak tong bodate silangsi. nung buri masa kela oro wansa pajono bole nurlo phaithailing langbo Wansa sela pajona rok basi thanan jatingke ba o beri ma bo rot thai karang noti. Naki kiriya deh. क्या बोला तूने O beri mano interview nanai dara one bul kok sengki ga haisi. Bo ta mohni sengka norok khana uinadi. Naki kiriya deh. रुको जरा सबर करो Ehe bo kiri khengke boro pajon rasala rok bai phanya hanu bo kiriya goi no phayuta bo. Hello dolog jotono lamsugo sapung entertainment YouTube channel lo sengtini salanya khoroksa tibrajak beri te khorok ba toko kosom rok bai kona koni hablema rongni kok rong tiei norok to buji wish tong bai khena kona koni hablema rong kai bobo hai je norok tabu wanchu koi tong mani obo hai no hingke kongni besi kebang salalia dinini video no start khlaisinai. Sini borok baiki butarjak tong wansaro bai nungsi sede Boda sin borok wancha rok bai botarjak tongmani borate silangsi bo bini a moye bom to motok tui motok jamano se hamrenan thango hingke ba bahai ke botar jamarok te saima china henu bo Naki kiriya deh. क्या बोला तूने bo thanya thangna kiriya ngoi no pajona rok bai thango ta tabung ni dino chela sikla bere sikla khalai marang no ke ba chiri gadi o khangar hoiklai ja besa mak thamni buma rok si bisi borok ni obo hai rong nugui tabung ni o sla sikla bere sikla rok tamong bai sina henu bo phaiding ke ma phaine hede oi sonang Yang biar kau na. o bero I hai demo Ayah, tabuk ayah aja. Apa tuh naselaro bake, botar jangan kiriya. Tabuk ayah, ang tongke, tapar fungsi rima banyak, total shir druk hari kamu. Yang nukani yang fiber. nung tumane oro phaingke সবাই রাত ধইরা রাখেন এইটা মোবাইল নাম্বার nung tumane oro phai lasi ede ne oro borok bai buni jati ro bai phayoni Borok, nini zat, ani zat nang ye. Oh, bakong kongsa, tongkos dinggu. ai dis ni borok ro yan krei bai mani kuma ja bai tha hai shi Yang lihat teman ya. Nggak perlu fight kan? Neng kebang mana? Neng ya temu baju. ngala borok bai ke phai wai se sok toi phai buri toi phai si baheng lai ai sing borok wa suk suinal he sunya pura suinal nai gira di আমি ফোন খাইলা তো bah pura sok na di sok full কমো এসে খাই খাই যাও না কোন কথা om basi oh tumarok mong kho mama om better ole ri roxis nai di wa se direct ri rok toi pheja Sini borok no, jeskupan sadi, jeskupan perengdi, borok te renglang ria. Are yang bagai no, ara botar tong baca. Masa mangne basun jeng ya, pasti pajon selaba. Akini botar kelangsa kale, bunya hame hilaterane. Ni jini borok se, obo heng tong boyong ke, bui bate bong nanya bele. Sini borok, osuk bong ya ko, te basina ni, te wansungan ni nangko, o borong ni, toha kosam roke, sini tipra sarok bai, asuk kuno seng ya gaza. O sini borok ke, borok no, motom jakoi mase. Dolok o video no, sini tipra sarok no, jese share kemanta share kheleji tamoni hingke sini borok tabuk phano buini dofani borok bai oba heng tomarok joto tibarasano saimana ningthu hingke tinin bage video asung no jotono kaham kring tongbaje tibrasa ayoglok thu